Baik, Kak, eh. Makasih, Kak. Yuk. Yalah, panasnyo ni. Yuk. Nak mano, Cek, kito ni, Cek? Kito cari tempat nongki-nongki yang lebih dingin, adem. Kalau di sini panas. Iyo, iyo, baik, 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 baik. Kamu melok aku kan? Iyo, iyo. Iyo, kamu tuh harus melok ya aku ya, bos. Motor rusak. Ya, ayo, ayo. Ya Allah, lah tinggi motor, mak mano naik ini? Aku naik. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya. Ah, bah, bah. Lanjut, jalan. Sedikit, Ed. Oi, dah. Lambat nian. Lambat nian kau ni makan cepat. Oi. Cek, alun-alun ya, Cek. Hah? Ya, seperti kito yang galak main di nonton live musik itu, no. Yang ado AC itu, no. Dingin itu, Cek. Yo, cuma kamu jangan ngerokok situ AC lah, yo. Pacak-pacak kami kayak jadi batu es. Yo. Ngapo kau dak ngajak kawan, Den? Ah, jomblo. Jangan galak lamo-lamo, jomblo tu. Iyo, kamu amen ngiring aku terus, gek dak dapat, tengoklah. Ah, Cek, ini namonyo KI, Cek. Iyolah, aku nongkrong sini terus. Belum kawan dengan kamu sini lah. Budak KI. Kita ke sana, Bang, kita ke sana. Boleh. Ah, budak ini. Ai, kau ini, dak apo kau ngerem kejut ini, yo. Ai, dah, kalau aku nyampak, eh. Gaya aku yang cantik ini lecet. Nah, nyium aspal kau, nak ke mano? Pacak kau berhenti. Ai, kau ni ngerem-ngerem ngejut, ngerem ngejut main ni. Kalau tangan aku patah, kaki aku patah, cacat aku ni. Cak mano nah? Ngapo kau ngerem ngejut? Maaf, Cek. Kau baco itu dak? Jalan lurus, langsung. Ngapo kau berhenti? Nah, kau ni asak ditanyo-tanyo diem bae, bisu apo kau ni? Jawab apo, apo diomong wong? Iyo. Langsung jalan. Ngapo kau ngerem ngejut ini? Yo, maaf, Yuk. Aku ni dak lurus. Tapi keriting. Lah bener pulo. Rambutnyo keriting.